Ndibulisa umqokozo obomvu okhoyo phakathi kwethu. Ndinibulisa nonke ngegama elihle lenkosi yethu enguYesu Kristu. Amen. Namhlanje njengokuba beke watsho umfundisi ekuqalekeni, sicelebrate umTrinity, uThixo oziquzithathu emnye. Ngethamsanqa kulo mTrinity wethu sibe sine-Father's Day. Ngethamsanqa kwakulo mTrinity sibe sinxiba amadoda. Nibahle madoda. Besike sathabatha ihambo notata siye kwilizwe likude likamoya. Sathetha izinto ezinkulu, sazibophelela kwizinto ezinkulu. Sathe kubuyeni kwethu ezo zinto ezinkulu zakubuya sizozenza, sizithetha phambi koThixo. Besingazithethi ke kuba besinyusiwe sasemoyeni, koko besisazi umoya uzawuhlala unathi ngamaxesha onke ukuze singawudanisi. Mhlawumbi ke ndinikrobise kancinci, uphosiwe bengekho madoda. Besisithi izolo, living above, renewed in Christ. Sahlaziyeka kuYesu Kristu nala madoda. Rhamente engcwele kaThixo. Sibuyile kwakhona singamadoda, nami included. Ndifuna namhlanje ke sithabathe incwadana yabaseRoma. Le ibifundwa apha, isahluko sesihlanu, isahlukwana sokuqala ukuya kwesesihlanu. Sinomgomo ke endirhalela sihambe ngawo kulaa nto ibifundwa namhlanje, othi from justification to hope. Sisuke kugwetyweni siye ethembeni. uPawulos umpostile kaThixo xa bhala le ncwadana engekayi ukufika kwelaseRoma, kuhambo lwakhe eseseKorinte, akuba evile ngeli bandla wanomdla kakhulu, wazixelela ukuba uzayokufika. Nangona bezikho ingxaki ebezikhona, kodwa ezixelela into yoba uza kuya ayokubaqinisa kwezo ngxaki bebejamelene nazo. Kuba libandla eli beliqalwe ngamaJuda, nxalenye yabantu bebekho kweli bandla bebekho abantu abazi-Gentiles. Ngoku uPawulos usuka kukuba the very same people abakhoyo eRoma ngoku bafuna ukuphikisana
nalento beseyiqalekile. Ufuna ukuqinisa amise alimisele elibandla. Ndivumeleni ke xa siya ngqo ngomomo kwesi sifundo besifundwa namhlanje. Justified by faith. Mhlawumbi kula language yenu prof benakuthi to be justified, it is a legal declaration. We are declared righteous before God. Phambi koThixo thina sisonke ngokuba safela nguYesu Kristu. Ngoko ke sithathwa ukuba sisonke singamalungisi. Ukuba ungabi lolungisa okanye ungalungisi yingxaki yakho le. Kodwa mna ndifuna uziyazi namhlanje ukuba we are declared righteous before God by faith in Jesus Christ. Umbuzo esinokuzibuza wona ukuba siyakholwa na kuYesu Kristu. Ngokukholwa kwethu ke oko kwakusenza sibe ngamalungisa phambi koThixo. Ngoku kanye kwasezinkundleni zamatyala ngathi ndiyambona umgwebi olulungisa emile kwindawo yakhe yokugweba. Sisiya nganye siyokuphendulela izenzo zethu. Xa simane sifika phambi kwakhe ephethe ihamile yakhe yeplanga emane ukuthi nkqo ngayo ethi you are declared not guilty. Ukuze sibe netyala kwakuxhomekeke kwenzeni kwethu, kodwa uThixo yena neyakhe injongo yeyokuba sifumaneke singenachaphaza phambi kwakhe. Kukuthi ukuba sithe emveni kokuba sesifele sathengwa nguThixo ngelakhe igazi, sibuye umva siphinde siyokuthabatha ukona kwethu sihambe nako. Yonke lento isenza sibe noxolo thina noThixo. Peace with God. Justification is not only the change of status, but it changes the relationship between myself and God, and between yourself and God. Kuba kaloku ugwetye ngoku ke unxibelelwano phakathi kwakho noThixo luhle ngendlela engumangaliso. Kwangake singalugcina olunxibelelwano sisondele kuThixo. Madoda, ngaphambili koku bekumiso phakathi kwethu noThixo, kungekho kufutshane ukusondela kuThixo, kodwa ngenxa yokuba uThixo esithatha wancama unyana wakhe ekukuphela kwakhe ukuze mna nawe sisinde, nokuze thina sibe kufutshane noThixo wethu, nokuze kungabikho bani oza kuba phakathi kwakho
noThixo koko ibe nguwe uthethe noThixo wakho. Umgama oya kuThixo ukufutshane madoda, ungangokusuka edolweni uguqe phantsi emhlabeni uthethe noThixo wakho. Now, through Christ, we are reconciled. This peace isn't just a feeling. It's not just the absence of conflict, but the presence of a restored relationship. The relationship between us and God has now been restored. Again, madoda, ukuma kwethu singala madodana sixhomekeke kuni boma ngokuthi nisinyuse ngamaxesha onke ngomthandazo simele inyaniso singabuyi umva. Ingxaki eninzi xa sithe asafumana nkxaso kuni singafike sisiwa endleleni. Siyayicela inkxaso yemithandazo yenu boma. Let us be praying families, sidibane sibe kunye emakhaya. Ukuthandaza kwethu kungapheleli apha ecaweni, kuthi xa siphuma ngalamnyango siphume siyokuthatha izinto zethu zezo, sigqithe kwizinto zezo, sijonge phambili kuba indlela yakuThixo ijonga phambili ayijongi ngasemva. Hleze ujike ube sisimozekile. Standing in grace. This is a permanent reality. We stand in grace. We are not falling, but we are standing in grace. Grace is not just a door through which we entered. It's the ground on which we stand every day. Every day we stand in grace. It sustains us kukholo lwethu ukuze siqhubekeke imihla ngemihla. Kuba ngasa sithi sisamile kulanto besiyithethe sithi mhle uThixo namhlanje nanjengokuba ebemhle izolo, kwaye uThixo wethu uyakuhlala emhle kude kube sekupheleni kwehlabathi. The grace upholds us. The grace empowers us. Asinike amandla kwizinto zonke esizenzayo ukuze sikhubekeke, sikhule elukholweni kuYesu Kristu madoda, ukuze singabi zidwafu kukholo lwethu, siqhubeke siye phambili, sigqithe kwiondibhatyi, sijonge izinto zangaphesheya kuba silungisa indlela eyangaphesheya, kuba uyakufika umhla esingawaziyo, aziba uyakufika sinjani. I-experience yokusinda ekufeni ikwenza ukwazi ukuzipreparisha ebomini bakho. I have that experience kuba ndalikroba ingcwaba, wandithabatha uThixo ndingangeni engcwabeni. Ngoku uyandixelela into yokuba funeka ndizilungise ngeli xesha ndiselapha emhlabeni kuba le mini ifika njengesele. We live from grace, rejoicing in hope. Siqhayisa nangokuzithemba oku. We rejoice not in temporary success, but in an eternal promise, the glory of God. The Christian life is a forward-looking life.
Ubomi bomKristu ujonge nokuya phambili naKristu. Yiyo loo nto uyakuvala mculo esithi hambani maKristu njengasenyangweni. Sinekrusi kaYesu esikhokela. Ngamaxesha onke sihamba sikulandele ikrusi kuba sifuna ukulandela uYesu Kristu. Asinaxesha lezinto ezisitsalela ngasemva, kodwa apho sifuna uya phambili, sifuna ukuya phambili kwinkosi yethu enguYesu Kristu. We live in the light of the coming glory, the full revelation of God, and our full participation in His presence. Konke esikwenzayo sazi maKristu madoda ukuba sikwenza oku phambi koThixo. Ngamaxesha nokuba kubi nokuba kuhle, kodwa sazi yonke le nto siyenzayo siyenza phambi koThixo. Khumbula doda, kuba kaloku akunyuka uYesu Kristu esinika ithemba lokusishiya nomthetheleli. Umoya oyingcwele wehla, umoya oyingcwele wahlala wafukama phakathi kwethu, and now the Holy Spirit indwells in us. Kwimeko esikuzo nasekuhambeni kwethu sazi ukuba umoya oyingcwele ukuthi nantoni nesiyenzayo umoya oyingcwele usijongile. Lumka mzalwane ngokuba uThixo ukujongile. Remember we said, nanjengokuba sifundile izwi likaThixo, noThixo uyasifunda. Sisinca nangembandezelo ezi, siyazi siza kufika ezimbandezelweni, futhi lelona xesha siza kubandezeleka kanye eli bakubona ukuba uyasondela kuThixo, noSathane kwelakhe icala uzawuthumela kwelakhe ibandla ukuze akususe endleleni. But stand firm endleleni yakho. Uyazi ukuba nembandezelo eziziza kuwe zimbandezelo ezingazukuwisa nezingakusa ndawo ngamaxesha onke, kuba imbandezelo isebenza unyamezelo. Yiyo le nto athi uPawulos, rejoice in them. Rejoice in your suffering, and know that in whatever that is happening in your life, uThixo ukubiyele mzalwa, umele kakade ukuze umtsala uSathane, ngoba ubona uphawu kuwe. Kunjengesibane nembuzane zithi zakubona isibane namabhabhathane zibhabhe zisondele esibaneni, unjalo kwihlabathi nakumtyholi. Uthi akubona umtyholi ubuqaqawuli bukaThixo kuwe, umtsale nezinto ezimdaka ezikhoyo zehlabathi zifuna ukusondela ngakumbi mzalwane wami. Ngoko ke sigwetyele nje thina ngokwaselikholweni sinoxolo ngayo inkosi yethu uYesu Kristu. This is a divine process. Suffering produces endurance. We become spiritual fit ngamaxesha onke xa umtyholi emane siza ezokuzayo, and we wrestle nomtyholi. Ukholo lwethu lusibonakalisa ukuqina ukuze umtyholi angabi nako ukusifumana, futhi simoyise ngenxa yamandla asuke enyangweni ngamaxesha onke. I assure you mzalwane wami, going forward God will always be there for you.
kwizinto zonke that you are coming across. Endurance produces character. God forms a Christ-like integrity in us. Yasichinja who we are ukuze izinto senzeke ngendlela efanelekileyo. And we must know that we represent God in whatever we do, whatever action, whatever decision that we are taking. We must know that we represent Christ and we must live a Christ-like life. Madoda. Character produces hope. Through the shaping of our soul, we emerge with a hope that is deep, that is authentic, that is immovable. Sime singakhuni kwithemba lethu. Nangona sithembela kwizinto ezingabonakaliyo, kodwa sibambelele ngakumbi kuba sinethemba lokuba zikhona izinto esakuhlangana nazo ngaphesheya, izinto esingayikuzibona ngeliso lenyama ngelixesha. Singafumani sibophelele kwizinto zelihlabathi kuba ziyaguga, ziyonakala ezelihlabathi, kodwa ezikaThixo izinto zihlala zimile ngonaphakade. That's what keeps us going in the life of the Christianity. Sikhube siye phambili, siqine kukholo lwethu. A hope that does not disappoint. Hey, elikaThixo ithemba lidanisa, alifane nelam nelawo. We often disappoint each other in our lives ngendlela ezininzi. But if we hold on to God, He will never let you down. Ndiyakuxelela nokuba ufuna ntoni na kuThixo, if utsho kuThixo uza kunika, the right time will come. Remember, madoda, we said it may not be now, it may not be tomorrow, but eventually what you are praying you are going to get. Ndiqinisekile bekungekho izolo apho busithi urhalela ukuba yindodana. It took you some time, but now the time has come. Thatha izixhobo zakho uye phambili and be ready to fight, ngoba uSathana uza kulwa nawe imihla ngemihla. Our hope is not based on wishful thinking, but it is rooted in God's love. Kuthando lukaThixo. MaKristu masithanda. Ukuba sithandani etyalikeni iyakuba yikho into esiyenzayo. Eyona nto ibalulekileyo kukuthanda nokugada. We were saying, bazalwane, let us be each other's keeper. Sijonga, singajongi thina sodwa, sibajonge nabanye. Maybe our community is going to change at the same time. Galore. God's love has been poured into our hearts through the Holy Spirit who has been given to us. Sinolothando lukaThixo oluphuphumayo ngaphakathi kwethu. A person that indwells inside us. And the ministry of the Holy Spirit is to assure God's love. Uthando lukaThixo. Thathani kuthando lukaThixo nilubonakalise nakwabanye abantu ukuze bathi benijongile babone ukuba lukhona uthando kulandlu, bakwazi ukungena imihla ngemihla etyalikeni yenu, bakwazi ukungena imihla ngemihla emizini yenu, in your communities at the same time. Sijonge ukuba sithe sathandana nezigila mkhuba ezi zathi zafumana uthando, kuthi sijonge ukuba icrime ayingehli na
kwilizwe lethu. When suffering tempts us to doubt God's goodness, the Holy Spirit anchors us with an internal witness. Akho amaxesha esithi zenzeke izinto kubomi bethu. Sithi sakuva sibona ukholo lwethu lube nako ukuxela. Adathi omnye umuntu ukhona lo Thixo. Ewe ukho lo Thixo. Kodwa kumele ugqithe ezimbandezelweni ngokuba imbandezelo isebenza unyamezelo. Unyamezelo usebenza ucikideka. Ukucikideka kusebenza ithemba. Ithemba ke alidanisi ngoba uthando lukaThixo luthululelwe ezinhliziyweni zethu ngomoya oyingcwele esamnikwayo. This is the life of a believer. It begins in the cross, continues in the Spirit, and ends in the glory. Egameni loyise nelonyana nelomoya oyingcwele. Amen. Oh,